gosip, katanya semalam rumah Bang Karli habis kebanjiran ya. Iya, banjirnya kan di kamar lo kan, Dri. Maksudnya? Ada dodol lagi nyalon, ada yang ngompol lagi pilon. Ini apa nih maksud pantunnya? Hah? Udah, daripada ada perang saudara, mending kita keliling kampung yuk dari saweran. Ayo, asik nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya minta maaf ya Pak RT, Pak Mumun juga. Kalau selama ini saya sering repotin Pak RT. Kan saya sering komplain sama Pak RT. Ya nggak apa-apa, itu dari resiko aja jadi RT. Saya juga minta maaf Pak RT. Soalnya saya sering nyangkain Pak RT suka nyatutin buat bikin KTP. Iya, ini namanya fitnah nih. Gue maafin kagak, Mun? Kalau ndak dimaafin juga ndak apa-apa kok Pak RT. Kan tahun depan masih ada lebaran, ya kan? Ya bisa aja. Gue juga minta maaf ya udah nyatutin duit bikin KTP lo. Ya udah deh Pak RT, kalau gitu saya permisi dulu mau bantuin istri saya, banyak pesanan ketupat soalnya. Oh, iya. Lagi lebaran Pak RT. Iya, Assalamualaikum. waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini. Mimi, temen lo datang nih. Pak RT, ampau dong. Hah? Ampau. Ampau. Iya, elah baru juga salaman diminta ampau aja nih. Pak RT kasih tuh ya. Tuh. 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 Masa cuma 1.000 Pak RT? Kagak ada perubahannya dari tahun kemarin. BBM sama harga tol udah naik. Lah, gimana pengen berubah? Orang cetakan barunya aja belum ada. Udah, terima aja yang tuh rezeki ya. Kita aja yang cuma anaknya kasih 1.000 doang. Ya, Be. Mimin kesel. Lebaran nih lebaran. Kagak, Mimin kagak kesel. Nih Mimin tersenyum lebar biar dapet cuma 1.000 ampaunya. Iya, Po Mimin, tapi senyum Pok maksa. Kagak, kagak terpaksa. Tetap bahagia biarpun dapet nih duit 1.000 ya. Ibarat dapet air di padang pasir, ibarat dapet hujan di musim kemarau. Bye lo, Min. Ayo, Mun, kita makan ketupatnya. Oh iya. Ini ngomong-ngomong, Sobri mana? Ada noh di loteng lagi jemur kasur. Lebaran jemur kasur. Tega banget Bang Karli nyuruh anaknya kerja di hari raya. Bang Sobri ngompol. Tapi jangan bilang-bilang ya. Iya. Ntar dia mau. Iya. Lagi ngetawain apaan sih? Kagak. Tadi ada gosip. Katanya semalam rumah Bang Karli habis kebanjiran ya. Iya, banjirnya kan di kamar lo kan, Dri. Maksudnya? Ada dodol lagi nyalon, ada yang ngompol lagi pilon. Ini apa nih maksud pantunnya? Hah? Udah, daripada ada perang saudara, mending kita keliling kampung yuk dari saweran. Ayo, asik nih. Assalamualaikum. Jadi nggak terakhir jalan-jalannya nih? Ya, jadi dong. Tenang aja, mumpung Pak Uun lagi kaya. Wes, belanja. Un, dapat duit dari mana lo? Ya udah, maaf lahir batin dulu dah. Jadi gini Bang ceritanya, Ayah dapat rezeki tuh dari orang yang nolongin Ayah kemarin. Nah, Abang Mempo mau ikutan ditraktir juga kagak sama Ayah? Ya nggak usah, lo aja sama anak-anak jalan-jalan ya. Ya udah, kagak. Soalnya kita pengen nungguin tamu yang mau lebaran. Oke, Ya udah, yuk cabut dah. Ayo Mempo. Tunggu, Mimin. Mimin di sini aja bantuin Enya buat nyambut tamu-tamu yang pengen dateng. Waduhnya mau disambut pakai apa tuh tamu-tamunya? Mimin suruh nari pendek begitu. Ya, Pok, Bapak anak yang paling tua, perempuan lagi. Wajar dong buat bantuin Enya, ya Pan? Tapi nggak ngebersihin kasur yang bekas ompol itu ya. Ih, sekalian aja, Pok. Umumin di toa masjid. Ya, begini ya. Hai, Sobri ngapal, Sobri ngapal, Sobri ngapal. Aduh, ini hari lebaran, saatnya berbakti sama orang tua. Iya, ayo ikhlas kok ya. Dia pergi sono ya. bawain oleh-oleh, oke? Oke anak-anak, are you ready? Yeah! Are you happy? Yeah! Let's go! Abang, Arya sedih. Pada hati-hati ya pegangan mainnya ya. Cucunya, Nek. Bukan, adek saya. Adek kandung. Iya. Berarti badannya aja yang kecil ya. Cuman mungkin udah tua juga sama kayak nenek. Emang kamu kira umur saya berapa? 60, 70, 80, kalau nggak 90. 27. Masa sih? Berarti saya harus manggil Ade dong sama situ. Saya ini sebenarnya kelihatan tua ya, cuma banyak pikiran karena saya tuh ngurusin bisnis terus, biasalah. Wanita karir. Ya, tepat. Oh, kenalin. Oh iya. Saya Jerry. Manajer arena permainan di sini. Oh, manajer ya? Aduh, kalau gitu lain kali ayo main ke sini bisa muter-muter sama situ gratis dong Ya ya. bisa dong. Bisa. Cuma tinggal bayar di situ baru dengan semua wahana dan area permainan gratis buat ibu. Iya, bayi orok juga tahu. Oh iya, perkenalkan. Oh iya. Nama saya Gira. Nama panjangnya Sugirah Abdullah Suhaib binti Nanang Kosasi Tongtong. Panjangnya? Aduh, Oma, cepetan dong. Ini kemarin. Aduh, lama banget sih. Oma, capek nih nungguin. Lama nih, Oma. Gimana sih? Ah. Panggil Oma. Oh, itu panggilan kecil saya, Oma Irama. Oh, mami sih pakai diet-diet segala. Tapi itu senang tau nggak, Mam? Kalau badan mami tuh gemuk, kayak ikan buntel. Saatnya makan siang. Suster. Ini sus, saya aja yang suapin ya. Biar saya aja, ini kan tugas saya. Aduh, suster, biar saya aja yang suapin istri saya. Suster, suapin saya. Cantik-cantik, nyuapin beruang kutub. Iya, mending situ nyuapin bekicot. Mami, masa papi dibilang bekicot? Papi, masa mami dibilang beruang kutub? Ya, silakan bapak nyuapin istrinya. Makasih ya, Sus. Sini, Mam, papi suapin ya, biar cepet sembuh. Duh, Mam, mana mulutnya, Mam? Nih. Papi nih ya, bener-bener ya. Di depan mami aja tuh kecentilan, apalagi di belakang mami. Papi pasti punya pacar baru ya. Aduh, Mami, di laut itu cuman ada lumba-lumba sama ikan julung-julung, sama cumi-cumi. Mana ada waktu buat pacaran, Mam? Dasar lelaki buaya laut. Mam, udah dong, Mam. Kita kan jarang ketemu. Masa sekalinya ketemu kita berantem sih? Pi nggak tahu kan? Mami bisa masuk rumah sakit begini ya. Bisa pengen langsing begini. Mami tuh pengen, Pi. Pas papi pulang, Mami terlihat singset dan langsing. Mami nggak tahu sih. Papi pulang jauh-jauh tuh karena kangen sama Mami. Masa papi pulang malah diomel-omelin? Kalau gitu mendingan papi balik lagi deh ke laut, main sama ikan paus, sama ikan duyung. Ya udah deh, Mam, maafin papi ya. Jadi bapak saya suapin. Mam, jadi nggak apa-apa nih. Papi disuapin sama suster cantik. Bau. Kita puas-puasin, kita main sepuasnya mumpung kita lagi ada di sini, oke? Mau naik apa lagi? Kita puas-puasin mumpung ada di sini, oke? Naik apa lagi? Oke, beres. Hati-hati ya, pelan-pelan. Anak-anaknya. Bukan, anak tetangga. Oh, dikirain anaknya. Boro-boro anak, pacar aja belum punya. Belum punya. Ih, belum. Cantik begini kok belum punya pacar? Emang situ umurnya berapa? Tebak aja umur ayah kira-kira berapa gitu. Ya, 60, 70. Salah, seangkatan kok sama Era Kartini. Lucu banget sih. Emang. Oh. Bagus ya. Disuruh jagain rumah malah ngelayap lo kesini. Udah banyak duit lo? Hah? Atau jangan-jangan lu colongin barang-barang di rumah terus lo jual buat piknik kesini? Iya. Oma jangan asal nuduh ya. Emang punya duit gara-gara nyolong? Hah? Terus dapat uang dari mana lo kalau bisa bayar kesini nih? Orang baik tuh ada aja rezekinya. Ah. Tapi emang mukanya baik kok. Tuh, yang baru kenal aja tahu yang mana bidadari, yang mana monster. Maksud? Mendingan Oma temenin adik-adiknya. Saya mau nemenin Mbak ini jagain anak-anak itu. Ah, bagus tuh, Oma. Temenin adik-adiknya. Centil banget sih lo. Iya. Udah, Oma nggak mau dijagain adik-adiknya. Biarin aja, udah mandiri kok. Jagain. Lo tuh aturan yang ngejagain. Aduh, aduh, aduh. Aduh, makin sakit. Aduh, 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 sakit banget. Aduh, aduh, aduh. Nih Mila, kalau posisi lo begini kayak kebobol kubang nih. Ayo bener badan lo. Lo kalau ngebuang gas nih rumah sakit bisa keracunan nih. Ayo bener. Assalamualaikum. Salam. Nya, nih ayah bawain buah-buahan sama ketupat titipan dari keluarganya Bang Karli. Kasih ya, Un. Oh iya. Maafin ya kalau keluarga kita ada salah sama lu. Sama-samanya. Oh iya. Lu jadi pulang? Benerannya, boleh. Nanya doang gua. Iya, Nya. Kalau boleh sih ya alhamdulillah, Nya. Boleh, Nya. Boleh dah. Yes. Tapi cuma sejam. Nya, perjalanan dari sini ke kampung saya 3 jam. Nah udah, kalau gitu lo pulang kampungnya tahun depan aja ya Uni ya. Tidak, gue pulang kampung. Emang tahanan seumur hidup di sini. Mami, mami, papi lagi disuapin sama suster no di belakang. Iya, pakai cubit-cubitan lagi. Suka banget, Mi.